Salut Astrid, hues de Zäit fir eng Partie Promi-Quiz? Jo, natierlech, kee Problem. Hues däi Blat mat de Froen? Jo, jo, jo. Ok, da fuer duer. Ja. Also ech sinn e berühmte Personnage a meng Tatta, meng Grousstatta, d'Astrid Lulling, versicht elo erauszefannen, ween ech sinn. Ja, bon. Ass, ass et e Mann oder eng Fra? Et ass e Mann. A wat fir eng Nationalitéit huet en? Amerikaner. A wat fir e Beruff huet en? Politiker. A wat huet e studéiert? Droit zu Harvard. Wat fir e Sport mécht en? Spillt gär Basketball. Lieft en nach? Absolut, ech hoffen. Ass e bestuet? Jo, seng Fra heescht Michèle. Huet e Kanner? Zwee Meedecher, dat eent Meedchen heescht Malia Ann an dat anert heescht Natascha. Och komm, 't ass den Obama. Virnumm? Allez! Hunn ech et net. Den Barack Obama. De Barack Obama, wonnerbar. Wie gewënnt dann d'Wahlen, wéi mengs de? Den Obama oder wéi heescht deen anere? Romney oder? Rodney, jo. Den Obama mengen ech géing se gewannen. Mol gespaant, he? Jo. Huet dat iergendwelch Konsequenz fir Lëtzebuerg, wee gewielt gëtt? Wat mengs de? Oh, bei de Politiker kann een dat jo ni wëssen. Loosse mer eis iwwerraschen, he? Voilà. Voilà. Et ass jo net wéi beim Yves Miersch, dass d'Europaparlament do eppes ka matschwätzen. Jo, jo. Ech schwätzen nëmmen d'Wieler mat. Voilà, tiptop. Also Merci fir d'Nokucken. Jo, au revoir. Dës Sendung gouf Iech presentéiert vum Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch a vun der Lux-DVD. Méi Informatioune fir Lëtzebuergesch ze léiere fannt der op der Internetsäit www.witz.lu oder www.luxdvd.lu. Au revoir!